ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Dakle, danas ću snimati pozdrave youtubera. Idemo. Iggy Player. Pozdrav ljudi, ja sam Iggy Player. A neka kaže, what is up pahuljice, njegovi favorite spomenici. Sam pomislio sam bilo. Cerix. Dobar ja ti legendice moje danas. Serbija. Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Serbian Gameski. Muđa. Poziva ljudi Muđa uvijek. Dex Rock. I pozdrav ljudi. To sam učinila zato što niko ne može da zna ovo. Dex Rock. Kam mislim uvodno. I na kraju Enterex. Poziva ljudi, dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Enterex. Kao što možete da vidite, igramo. Sad ću vam sve to učemo da ponovim. Iggy Player. Pozdrav svima ljudi, ja sam Iggy Player. Kao što sam rekao, neka kaže what is up pahuljice i to su njegovi fanovi. Cerix. Dobar ja ti legendice moje danas. Serbija. Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Serbian Gameski. Muđa. Pozdrav ljudi Muđa u Dex Rock. I pozdrav ljudi. Da, rekla sam Dex Rock uvod. Niko ne može da zna. I za kraj Enterex. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Enterex i kao što možete da vidite, igramo. Ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte ga i subscribe se na moj kanal. Znam da je klip kratak, ali je to 11 je sati na večer, nisam stigla ništa da snimim i sada to snimam u 11 sati na večer, dakle mora biti kratak klip, ne mogu dug klip. Ljudi, vidimo se u sljedećem videu, a moj pozdrav od sada će biti i pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Tako da, ako vam se sviđa taj pozdrav, lajkujte video i pretplatite se. Ćao!